Ena Yesu kafo ya ganundo uto wema ora fomuru nauti omuna rikami oru oro to pito e aito. Enge moina mo we ate ronga o ende tilamo. Apiririmbani mo we. Ke marifi mara kafo omuna rikamine. Amaya aimolando katine femo. Indo ora fo mera fondo katine. Etirato Yesu kafo etiroto longi mami. Aimola rifimara indo ora fo mera fo rifimanina yare kati yamina maye. Goti aumara monara amondoka oro to pinaye. Loto neta etito oro to pitone. Ori tomino nindo ya ni rifimera mi we rono la oru tomino kere. Sini de nami ya rono la oru numo kamenawa furi de nangorie. Namo mikareka mino mo kamenaro ya. Namo wene na mikau ya la menani mino we. Loto lie. Eti loto ya mikaro hetufu oto gururu wito we omuna rikami ya omuna ro firi enda ye. Firi ende to ya eti loto irifimerami. Kamo ya siro wamu no fungu ya uto no kuwio loto loma ye. No siro wamu ya yuda ganindo kati irifimerami re. Loti ya guria mona wa ya nemone. Ena wewa ya uto no kuwito omuna gaye. Omuna goto wenenara minando ya itimbito haye. Itimbito ami wewa komu wako longenengende imo wea. Horitiwe nenawa ya temuki o ya eti ronga oti lamo. Mikaro amendo to minoto wako lo lenderende imo wema ya neve. Lato. Liringate lamo. Monda ya nemo yai. Lato. Indo liringate. Yamaindana airo mane. Lato. Ya aimora amwa vito limo. Namo yamaya mino moyai. Lie. Etirito longao ende ti etilamo. Kamo engaidana oto omunga faratane. Lato. Amo kafo itipito longi mami. We maguria Yesu ya kafo mikaro hetufu oto gururu ito omunero firi nendeto ya etirotolono mami. Kamo siro amu no fungu ya uto no kuio. Lito uto no kuio neto omune faratie. Etilito longao ende tilamo. We ya engare kamina ye. Lato ya namo golamo we loto ya lie. Ena Yesu kafo kamba gururu ito omuna ro firi enda ito. Omuna faratimo ya sabati foriku ya neta eti iye. Yamu ya omuna faratimo we ya faresi we minando ya idimiti wato. Faresi we ya te aenda na oti ronga o ende tilamo. Kamo enga jana oto omunga faratane. Lato ya amo eti loto longi mami. Amo ya omune rokamba ya firi nenda ito. Namo ya uto no kuwito omune komone. Lie. Etirito farisi we ya utimate etilamo. We ya sabati fori oruko paitamia ngotindo katimina maye. Lato ya mate lamo. Amo ya nosa mamineko. Neta ya indanama etito orufe andangine. Etiroti ka londilumu otilai. Yamu ya omuna faratimo we ya kofaronga o ende tilamo. Omunga oru farato genda mi yamu kaimoka ya amo yamu nendie loto goriminane. Lato amo kafolimo. Profetine lotolie. Ena yuda wenena ya te eti lotilamo. We ama ya omuna rikaito mina imakafo omuna faratie. Lotia onala femo. Indo sukilai. Lotigani ringi giti olafote merafote lunifiato aito. Longa onge netilamo. Lina tenatimbo magenda mika menaroti omuna rikaye. Loti lo mina moma ama ya nefe. Etito mineima engedana oto omuna falatie. Loti longa ongendai. Longa ongendato. Olafote merafote atega itipiti eti loti lami. Natefo ya amalo nemo ya korimino ye. Indogenda mika menaroti omuna rikami ya ki korimino ye. Indo engedana oto omuna kaife. Indo kema kafo omuna oru farato endaife. Yawe ya kolamo ye. Kipawa ya nambanditamine. Aimora longao endato mona walongi meaneyo. Lotirami. Ya yuda wenena ya mugoringi maito eti laie. Ya koringi mami mona wa etitone. Yuda wenena ya te komuka eti loti logorifa gorilamo. Mate Yesu ya mungoti kafo irifimerami we Kristone. Loti lenawamo ya ka mono korangu ya uti furofeka o gedenune. Loti lamane. Yamu ya olafote merafote ya goringi maito etilami. Amo ya nambanditamine. Aimora longa wendalo. Loti ya laie.
Yamu omuna gomu likami wea hofalura fiti etilo mamo. Kamo goti kuria orufaka loto ka onalo lomo. Wewa ya monara goriminone. Amo we no samamine lato. Etiloto longimami. Amo ya we no samami nefe. Indolaro nefe. Yamagolamo we. Omune riko tomino makafo omune faratomo. Netawala oko ya gorife lo minowe. Loto longimaye. Etilongimaito. Iruru gutironga o endamo. Nendi o gendaye. Engejana oto omunga orufaratie. Lato. Amo kafo etiloto longimami. Namo longimomaya linate golamae. Nendi toko faro gimone toko rinune. Loti lominae. Linate ya ki engemere nune. Loti lominafe. Olala. Longimaye. Etilito. Orule ke makeo endeti etiloti lamo. Kamo ya engemera nimo we minane. Lamo ya Mosese enge moinonimo we aminone. Mosese angotika fakalo mami ya koriminomba. We ama ya yaukati amokwati oro topito aife. Yama goramone lomai. Etilato we ya kahoga itimbito etiloto longimami. Omune oru faratimo we ya yaukati aife. Amakwati aife. Oro topito ami ya korife andone. Loti lamo ya kamani di gumina maitolafe. Lamo ngoti ya kafonosa mamo wenena ka lenawamo ya gorama mine. Loto ya goriminone. Indomaya tengoti gori umuti weraro ngorondoti. Moni minena wamo wenena ya. Kare nawamo monda gorimine na mine. Loto ya ki goriminone. Yamu wege makafo we ma omunarika mi oroto pito nemo ya omuna oru farateye. Kaya indana ka mika oroto pia ingua kaimatiu. Koramo tomino mo indonimone. Wewa ya ngotindo katiro mama mineko. Lono ya indana oramangine. Loto longimaye. Etilongimaito. Amote etilotiro mamo. Okafo mekafo kopamoni tigendamo. Kamo kiua inda animo ya kafo kamono. Apiririmbinae. Loto lambe. Holo. Loti ya itufu fulae. Irifato. Ya Yesu kafo gorito oru oroto pito lonka o ente tolimo. Kamo we gura gorigi kito umuminambe. Lito. Wewaya kafo limo. We nambao. Kamo kema mulane. Nirimbangeto eyefe loto ya gorigi kito umunai. Lito. Yesu kafo etiloto lomami. Kamo monda gotanimo yae. Karoko momo ama ya minomo yae. Loto lomaye. Etilo maito. Wewa maya kafo etirimo. We kolao. Namo gorigi kito como we. Loto o unarula gara ya umaye. Ena Yesu kafo etiloto limo. Namo wenena rifima itimito ngiminae. Loto mikarolo momone. Yamu ya wenena mate omunderika ye. Loti goramo wenena ya omuni oru falato ngendenai. Indo omunde monda farato taye. Loti goramo wenena ya omuni faivariko tomine na ye. Loto ya liye. Etiloto rito. Farisi we riringa andumina moyate. Koritia etilamo. Ayo. Lamo omunderika miminongeto lambe. Lato. Yesu kafo etiloto longimami. Linate omunirika mi mina moneko. Lifimatina mina mangine. Nefa. Lina nimotina ya lamo. Omunde monda faratito minone. Loti lolo. Amo manenako. Lifimatina mino ngendenangorie. Loto ya rongimaye.